Bitmeyen öksürüğe son, işte öksürüğünüzü geçirecek çözümler. İlk adımımız bol miktarda sıvı tüketmek. Su, bitki çayları ve sıcak çorbalar sadece boğazınızı rahatlatmakla kalmaz. Aynı zamanda mukusun incelmesine ve kolayca atılmasına yardımcı olur. Doğal çözümlerden hoşlanıyorsanız, bal ve limon karışımı tam size göre. Bir fincan ılık suya bir yemek kaşığı bal ve birkaç damla limon suyu ekleyin. Bu karışım hem antiseptik özelliklere sahiptir hem de öksürüğü yatıştırır. Günde birkaç kez tuzlu su ile gargara yapmak, boğazdaki tahrişi azaltabilir ve öksürüğü hafifletebilir. Bu, özellikle yatmadan önce etkili bir yöntemdir. Zencefil çayı, doğal öksürük kesici özelliklere sahiptir. Boğazı rahatlatır ve öksürüğü azaltmaya yardımcı olan anti-inflamatuar bileşenler içerir. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.